Hopi, hopi danki. Nos a pone pa nos comunidad un vision basa ariba calidad. Nos tin cu keda pone ambicionnan grandi di unda nos ke hiba nos pais y nos tin cu percura pa crea plataformanan cu ta stimula e innovacion, e discusion, e reflexion profundo cu bo mester tin, e tarea di por inspira personanan, y e plataforma manera TEDx ta uno cu ta duna nos e oportunidad pa e best brains nan di Aruba, pero tambe di otronan, por yuda fomenta, yuda alimenta e pensamento grandi aki cu nos por traha un sociedad hopi special di Aruba. Un sociedad no unicamente unda cu e entrada economico, material, pero tambe esun di aspecto social, di e cohesion social, e amor cu nos tin pa nos bisiñanan, caminda cu nos ta pensa tambe ariba futuro, proteccion di nos medio ambiente, tur e otro elementonan cu ta haci un sociedad un sociedad special. Aruba a gara e vision aki di sostenibilidad como un tema importante pa nos, pero mundo tambe a cuminsa brasa Aruba como un ehempel caminda cu bo por demonstra cu un vision basa ariba sostenibilidad ta alcansabel y ta crea happiness, ta crea un mihor bienestar pa nos hendenan. Y e plataforma di TEDx nos a inicia na momento cu mi a haya un invitacion pa papia na TEDx Binnenhof na 2004. Nos relacion cu TEDx a sigui crece te cu nos a trece Aruba y awe ya caba tambe e ta creando un nomber cu cooperacion di tur nos sponsornan. Mi tin miedo di cuminsa menciona, pero mi ta mira Ata, mi ta mira Elmar, bosnan yuda mi, ken mas ta yuda nos sponsor, pero Digicel, hopi hopi danki pa tur esnan cu ta contribui y Bureau Innovatie cu ta traha dia y nochi pa haci esaki posibel. Danki, esaki ta e plataforma cu nos ta crea un reflexion nacional ariba unda mas nos por hiba nos pais. Hopi hopi danki, exito, TEDx September ta bay ta ainda mas grandi cu esun di aña pasa. Danki.